Katukat ti Basol. Tinapalabas, imbaon ni Dinggas niyang kuan amang ipakamo iti napasamak iti plantasyon. Ngem iti panang ipakamo niyang kuan. Ni Dinggas tinang puor iti plantasyon. Saan apatyen ni Astor? Isot gapuna at dinanog na daytoy. Agingga nga imbagamit lang ni ang kuan ti pudno. Napan nga rod adagos ni Astor iti plantasyon na. Tapno takwaten na tinapasamak. Kabayatan na. Agsarsarita da kalalili ken dagimay idi masidag ni Margarita. Ket dita. Saan ang magustuhan ni Margarita ti panagsarsarita ni dagimay? Itagagayem. Denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukan ti Basol. Ay, kuha, ma'am. Pagsarsaritaan mi man, kene. No anya dagiti aramidan may dito'y mansyon. At kunak nga ag-is-is kami iti kaldero nga dadakal. Kan ado pa iti inawan may nga plato. Huston! Awan sirbi dagiti ibagbagam. Ne, ay, saan ka nga agungungat? Ma'am. Ta sinong batak lang mati sa lutsod mo? Intan, dagimay. Mabitlaang. Anya tinagan nyo adwa? Siyak ni kalalili, ma'am. Kat siyak mat ni dagimay, ma'am. Ang si ka, amuda ka May saka nga makipurpur diya idi farm tigayam ni amo. Anya? Idi kwan kat, napan ka ije club. Kat may saka ije nga manala. Si ka ni yellow butterfly. Apa nga nakaungungat ka ngay? Wano? Gaputain nasawa na ka ti mayor. Iso nga nalastukan, ma'am. Kanayon ka nga nakakusilap ngay, ma'am. Uray awan mati madyangar aramidak. Anya? Intan, dagimay. Sige, wan, taado pa iti aramidan ta. Bastos ka, dagimay. Ha? Ay sus, sana nga bastos, ma'am. Ibagbagak lang nun niya ti, ada iti panunot ko. Laglagi pa nga asawa nakti amom. Katsi ka, babaunan ka laang dito ay. Uwan mango. Uwan, amok nga asawa na ka ni among Astor. Nagturad ka amang songbasongbat kanya ka. Apay, asino ka kumaiti daytoy abalay? Mansyon datoy, ma'am. Saan lang nga basta-basta nga balay datoy? Nika, Intan, dagimay. Sige, ma'am. In kami pa'y agdalus. sige, inkayon, ngamin, jak kaya ta makikita ti panagrup-rup ayo. Kat, uwan no isote ko na, ma'am. Ngam si kantulatan ti agluto iti ka naman niya. Anya? Awan mat ni amo ditoy. Awan ti ilutuan maid toy. Iso nga si kalangan na tagluto iti ka naman niya. Total, nag-alas mat lang ti ugalim. Intan, kene. Panawantan ni ma'am. Alaga, dagimay. Apay kasi di pa nagsasaumtin ni ma'am. Sanak nga mabutang kan kwa na. Kene. Jak ngamin kaya ti ugali na ngay. Kanayon nga nakakusilap kanyak. Awan mater aramidak nga madikan kwa na. Kasta ka di. Basta agtrabaho talata Aramidan ta ti trabaho ta. Ala, kasanon no ipulong nakakiniamo. Ay, kat sigurado diata Saan ka amabutan? Amo mat ni amo no anya ti ugalit. Kasanon no isakit na ni Ma'am Margarita. Ay, katuon Talaga nga isakit na ni Margarita, taasawa na. Sapay kumaata mapanunot na nga awan ti madiangar aramidak. Nabayagak nga babuonan na. Iso nga amo ni amo ti ugalit. Anya ka di tinapasamak, Astor? Sa di no tinapanam? Napanak iti happy house.
Adalay na si Kasok. Happy house? Wen? Sa dino dayta. Apay adinak insurot. Kayat ko ang makita ti ibagbagam a happy house. O sige, isurot ko ito maminsan. Astor, adda kayat ko nga aramidam. Anya dayta? Kayat ko atong paem iti sangok dayjay adagimay. Anya? Maaramid mo kadi? Dagimay! Umay ka ditoy! Dagimay! Ay, among! Nagluto ako iti merienda. Isaganaan kayo iti merienda. O anya, Astor? Siya kun timangtong pakankuan, ha? Anya ka diti parikot? Anay ko? Apay nga tinong panak, ma'am! Gapo tabastos ka! Astor, bastos daytoy ababaunan. Kat numabalin, papanawo mo. Nagrigat nga paiso ti katulong laang anya. Ay, uwan nga rod kini-kini. Iso asi ka, agtrabaho ka ito mansyon. Saan ka basta agtugtugaw latan, tane? Adam ang sipsipot iti amin nga garaw ta. Uwan nga ron. Saan na diya ta agkini-kini lang tararamidem? Naskan nga alerto ka nga agtrabaho. Uwan. Ay, kaslagyak kayatin dito yung mansyon. Ang subli ang langan igay happy house. Ni amo, tinag ko na nga umay kay Toy. Iso asaan mo nga kontraan. Ala, ituloy tate agtrabaho. Kasano Margarita? Matuloy tayong ton bigat ngagpa Manila? Kayat ko ang makita ti kunada a baybay. Mabalin ka di nga ijay langan ayan ti baybay ti papananta. Sige. Daday tate ko nam. Amom no sa dino? Wen, amok. Mapantay di laon yun. O sige. Ngam data ka dila ang timapan? Saan ta ngay surot dagiti babaunan? Saanan? Sige. Sika nga rod, ti makaamo. Ikabil ko aminan dito ilakod-yakod si dagito yung bagyo, among. Sige, sige. Sige, among. Ingat kayo niya. Ag-enjoy kayo. Kasano, Astor? Mapantan? Wen, ala, intan. Dagimay, agbantay kayo dito yung mansyon. Wan, among. Francis, anya day tar aramidam? Surat. Surat? Wen. Surat da ito'y. Kat iwaras ko kadagiti tattao. Ha? Nasken na mapalagipan dagiti tattao. Nang runa dagiti agtutubo. At ito, nalpasan. Francis, Iwaras ko kadagiti agtutubo. Nang runa iti pagadalan. Nasken na mabasa da ito in surat ko. ado ako piya tay naramid mo. Kasla saan asikat ti akin surat? Saan matakastoy ti surat mo? Ingagara ka binaliwan, ligaya. Tapno saan ang nalaka matakwata na siyak tinangaramid. Francis, Nasken na mapalagipan dagiti tattao. sige, aramidam nga rod ti amom anasayaat. Kat agan-anad ka kuman. Agdanagat para ka ni Francis, nanapipay. Dayjay, rimwaran, kat agpasentro ka no, tapno iwaras na kadagiti tattao ti insurat na. Ala, ikararagan ta ni Francis balasang ko. Tanasaya at matimotibo na iter aramitan na. Babaan itiwagas na makatulong ka dagiti tattao. Wen, nana, Si kakit di mo't day talagdan danak ti amom. naturod ni Francis, mayor ti kalkalabanan na iti aramidan na. Wen, ngamin, dakas matar aramidan ti mayor.
Sigod agayem ni Francis ni Astor. Iso nga amo na ti ugali kan aramid na. No siyak amay sa. Bayan nalatakuman adagiti pan nakabagiti lintag timang takwat iti aramid ni Astor. Huwan, uray siyak. Kastamot ti kunak balasang ko. Angam kasano ang mapasamak dayta. Kat di mo't aggunay dagiti pan nakabagiti lintag dito'y ili tayo. Taapay, iti anya arasawn. Nana, Tengel ti mayor dagiti pan nakabagiti lintag dito'y lugar tayo. Nana, Kat kayat ni Francis ti tumulong. Aday tay awan mairaman asabali babaen iti wagas na. Di na kayat nga da mairaman asabali. Isu nga agmay-may salatan iti pagnana. Naibag nga oras mo, ma'am. Si kakadit advisor dahil a section. Wan, sir. Siyak ni Teacher Donna. Naragsa ka pa nakamamukan ka, ma'am. Kastamot ken ka, sir. Agtukaw ka. Agyaman na, ma'am. Anyan ti maipay ko, sir. Kun apay anak ka maskara ka. Di mo ikan iti sabala kay papananti panagmaskarak. Pangsalaknib ko lang iti bagik. Diyak kaya tagpabigbig iti orasino. Apay, sir. Maawatam tumot lang ti amin. Kalpasan ti panagsarita ta. Sir? At iti surat, ma'am. Surat dayta may papan iti may parit a droga. Sir? Nakalanad amin iti dayta a surat ti may papan iti droga, ma'am. Noan niya ti drug addiction. Noan niya ti epekto na iti utak ti agar-aramat. Ken aminan nga amok may papan iti may parit a droga. Kat inlanad ko iti dayta a surat. Karaman pa iti tanti marijuana. Makadadal iti salunat ken utak ti tao. Ti makuna a marijuana. Ha? Kaya't kung umado ti kopya dayto insurat ko, ma'am. Ket maiwaras kadagiti eskwela. Isudan ti mangiwaras kadagiti kaaruba. Tapno amin da ket mabasa da. Mabalin ka da tulungan dak, ma'am. Sir? Para iti pagsayatan dagiti agtutubo daytoy, ma'am. Saan mo't siguro alimad kada kayo ti mapaspasamak ita dito'y ili tayo. Addan dagiti natay, gapo iti may parit a droga. Addan naramas. Ken addapay nag-suicide, gaputan nakaaramat iti may parit a droga. Wan nga rod, sir. Matulungan dak kadi may papaniti daytoy, ma'am. Wan, sir. Agyaman ak nga rod no kasta, Ma'am Donna. Sige, kakatuwa. Alangan nyo amin dagiti bulong ang mapalinpay. Dinggas, adda ka di atapoy makin aramid iti daytoy. Awan mo. Nagtaltalag tayo lakit din. Katawan pinagbantay tayo dito'y plantasyon. Ngam kastoy matan tinapasamak. Napan amin na lalaki di plaza. Tapno tumulong da iti trabaho para iti silbrasyon ti kalay sayo. Saan ko mapakawan no asino man dayta? Amo, Sige, asikaswan nyo ti plantasyon, Dinggas. Alaan nyo amin dagiti mabalin ama ilako. wen, amo. Ama, itad ko dahi ti asurat kada kayo. Kat basahan yun to inton makasangpet kayo. Kalpasan na. Itad yun tumat iti kaarubayo. Tabasaan ka. Wen, barok. Angam, anya ayada ito, oy. Para iti pagsayatan dagiti agtutubo, ama. Wen, amom ka di barok. Adda dagiti madamdamag ko nga agsigsigarilyo iti marihuana. Ama, Amok no anya ti marihuana. Agas kunada iti dayjay. Makaagas ka no. Hangam no abuso may talaga madadaal ti salunat mo. Mabalin nga ipatay mo pa.
Nasaya tamuyo ti may papan iti dayta, ama. Hawan, lakaya kon barok. Ado dagiti nadadal ko may papan kadagiti kakasta abanag. Agyaman akno kasta, ama. Dakayan tungarot ti makaamo amang ilawlawag kadagiti amamu yung agtutubo. May papan iti dayta asurat ko. Sige barok. Tabasak itong sumangputak. Hanggang masino ka itayan barok. Apay anak ka maskara ka. Maawatan yung tumot lang no apay. Inton madanon ti aldaw, ama. Ken saanin anasken nga ibagak tinagan ko. Maawatan ka barok. Magustuak day ti alugar. Kastoy gayam ti baybay. Itala ang amakitak ti baybay. No kayat mo, di ka na yun ang tipa nagpasyarta nito eh. Talaga? Wala, basta parakan ka. Agyamanak, Astor. Basta pakaragsakan, aramina. Ngamin, ay-ayatan ka. Sigurado ka kadi iti dayta nga imbagaw, Astor? Nga ay ayaten na? Hindi pala mo ang makita kay di farm ni Francis. Nakarik na ako ni tinagpaitumakan ka. Dito lang, nakanayo na kamakumikum di di opisina. Isosang ka na nasarungkaran. Kasta kadi? Apay nga da kayo iti farm ni Francis? Kaya't ko agatangan ti farm na. Kaputa da plano kiti dayja farm. Ha? Di na kaya't nga ilako. Wan, ngamin? Tawid na dayjay kadagiti nagawan ang naganak na. Uray pay. No siya, awanan bibiyang ko no tawid na wunon niya. Tinapatag, ilako na kanya. Kasta? Wen, Margarita. Ngamit isa nagbayag. Kukwak tunday jay a farm. Kasano? Kat di namot kayat nga ilako kan ka. Nalaka lang dayta. Basta siya tagunay. Nga mala, saan na dayta tipagsaritahan ta? Umay katag pag napagnata itigin ti baybay. Saan na bali? Saan maten ang napig sa titarang tiini? O sige, kayat ko dayta. Agpag napagnata iti kadaratan. Agragsakta, Margarita. Nagimay. Ni, sa kagayam dinggas. Wan. Umay ko ibaga kiniamo an alpasmenti trabaho medyo plantasyon. Awan da amo dinggas. Napanda ka no iye bye-bye. Ha? Awan, jak amo ano manong aldaw da iye bye-bye. Kastagayam. Kan, saan kan nga pumanaw, uwan? Dito kan nga maturog. Tapno adda kadwa me kene. Kene. Sige. Nukasta ti kunam, nagimay. Alang nga rodan. Umunagtan, dinggas. Apag iso, nakaloto kamin kene. Mangan tayon. Napintas latta dito'y baybay. Uray kasto'y arabiin. Wen, Amo, Astor? Naragsakak. Adda kurang. anya dayta? Saan ka pa'y launay nga ay ayatan? Saan pa'y akumpleto ti panagayat ko kan ka? Iso ano mabalin? Urayam ko maama kumpleto ti panagayat ko kan ka. Sakbay nga alaam ti kayat mo kanya. Maawatam ka di ti kayat ko asawan? Margarita. Saan ka mat siguro ang narigat nga ayatan, Astor? Iso abasit laang apanawan ti urayam. Awan parikot. Agtong palakkan ka, Margarita. Anya ti pagbanagan ni Margarita iti sidong ni Astor. Gagayem, di uliwayan na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Katukat ti Basol.
Nobela ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika June Riputazo. Computer Recording Technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ngestasyon Katukad ti Basol. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.